Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mastor Sodulláre attack no goittó mana gorér. Ibá táke de hoçé? Gór hoçé? Indiyat né? Sri Lankat. Zere bou kona. Attack no goille tuáñre goríyum, añára. Añára buzáito saidde yó bekkúne ek dilla né. Tuñí buzáito saidde bekkúnore ek dilla. Kiyólla Rohingyar buzá, ehóno alhamdulillah zedúne siyasot gorór, WhatsApp group ot hoilé hoó, zere hoibá hoó, WhatsApp group or hotá ehón tuñí de hoó billo bekkún. WhatsApp group or hotá andare 50 zone fúne, 100 manúic táile re, toi noóile 30 zone fúni diriya. 30 zonor hanot za, 200 manúic táile noóile 100 fúne, 250 no fúne. Ar hodún bola duri roiye goi de tará no fúne. Ó, aijjó asé, hob asé de, WhatsApp or hob asé de, tará fúne diriya. Ikká no zai. Toi bóñc no báñgok, bóñra yó no morok buli hoi. Añára tuñí ziyán hoór, añára yó buzí farir, atthá loi hotá hoté buzír. Toi ekkuare báñgi hoó no forer. Zibá niki Mastor Sodullah hoór, Moloi Sodullah hoór. Ibáre hono gaa báñgiyóre hono añára hono attack goittó saádde no. Ibáttin hono ARSA buli hoi nam dóra no forer. Hono uggwá tonzimor nam dóra no forer. Tuñí hoitó sódde, ibár hañsé boro boro manúic ókkol asé de, ibá uri faijje, bála hotá. Oinno maincé support no goittó buli ibá ki uri faitto né, zaga yián no faitto. Bangladece giyé hoddé no niya. Ede ettó uccí héñtte fúinni de no niya. Kintu mane ekkán maincé kúci óito de, añárattún honó fati nam duar no goittó, no forer. Añárattún maron ar moron, toi añárar zobin añára faiyum. Kintu freedom fighter hoilé híbattún mane hérek ekule táa foribó, mariyar fati. Uggwá uggwá. Endilla mela mari hoi fare, ibá honó kanune no dóribo. Honó duniyair mazé law nai. Law asé. Hote zar zobin óile te loibar hók asé buli hoi law hodún asé. Kintu añára lobby gorédde tará no hoó. Hodún hoi fele. Law asé de, tuáñr zobin óile ar zone loi dibo de, híyan tuáñra no báifo. Tuáñrattú zeddúr faro ate tenge lari baade tuáñrar zobin óile tuáñra kéyal goró. Law asé, ibá UN or law. Kabba kula tap mari UN or law. Añára honó kada boiyar bari daiyum boi. Bangladec daiyum boi, Saudi Arab daiyum boi, Europe daiyum boi. Héndilla law nai. Filistini ókkol saito buli tará dec firi zai giyói, to bekkún refugee boni giyói. Andare Bangladecor fure so. Zin zin leader or nam san bere bere leader kualaiye. Te híine leader goitte goitte ho bosór gori UN ore baza di forana tole dei. Dei goi. Asé né? Ore Canada foóñssi goi, America foóñssi goi, New Zealand foóñssi goi. Ene bout zaga zaga foóñssi goi to. Etalla hoito sonde, te ibattún hono partir nam dóra no forer. Partire nam dórile support ó hé no, direct nam dóra no fore. Ó buzibálla kucíc goriba diriya, kúci kúci hotá hé. Allah háir gorouk, Allah háir gorouk. Allah ye koumore mumikká zai faribálla Allah toufik douk, dua gorir. Kintu e koum ibar hár taimor mazé nize zeddúr zane, héddur furassa. Ene naingire goré de hono furassa hoi no failleyó, mane, kúb mari fare. Andaijja kúb mari fare. Nam no dóriyore. Maincé hoó de ba, nam no dóriyore baf dadar fun no mare né? Baf dada dóri gail no de né? Te héndilla goríyore zaigói fare, gor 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 zaigói fare. Te yíanor logóre hoddúne maincé hoi ahédde diya. Moloi Sóidullar hotá, Mastor Sóidullar hotá. Te íbattí to moloi zeddúr nai, mor bosór baade íbattí mastori héddur asé ba. Halote buzá zadde. Decólla buli, dec lager buli hoi, arekkán dec, ekkán decóttin arekkán dec síra goríbo. Mogor hotá hoilá de tuñí, Mog loi militeri loiyóre cíyar gorí foila añáráre zulum goijjé. Mogore tará, tarár buli táijje. Mogottú héñttole de asé de, Moge Bormare ki hoitó de? Okci buli hoitó. Okci buli hoitó Mogore. Moge Bormare tarár hínsa goittó, tecaraitó. Tar baade ítarattún Bormattúne monot asé. Hínsa gorí de yián, taráre dóribálla ya goijjíl. Lastor mazé kélai kélai Moge tarár militeri hodúkka asé Arkanor mazé bekkúnore loraiyé. Te yían hono taráre eri dibó de no. Bái beradar ókkol, siyasot hodin bekkúne kélor. Ekkán decóttin arekkán dec no laibálla hono óbudin mazé nái, lor mazé nái. Lo hondilla asé, lo bai lo hoó de íba. Yián asé. Decór uggwá raza hóraf óiye, híbare mari feli faribá. Duniyaiye kissú no loibó. Cek Hasina tin za goijjé. Te Venezuelar mazé goto hailla din dóri félaiye, goto foóru hondar. Dóri félaiye razare, héndilla eriya. Toi baade yó raza híbare dóri faribá, guli mari faribá, mari feli faribá de. Te hórabi gorédde Min Aung Hlaing ore guli mari faribá, mari feli faribá, Tenzing ore, Tenzing ore mari feli fariba. Ín asé de. Kintu dec ekkebare síra gorí arekkán dec banaibálla, nam dibálla lo nai duniyar mazé, héndilla lo nai. Sára duniyar mazé lo bi ókkole hín no bana. Kabakula dome híyan no bana. Kella zodi banaile, hókke hók. Keying loi añára hono basa aibó. Keying hoó de íba, keying hoó de íba ar zat. Añára yó bekkún no saile fatol fatol sai. Tó baade ítara fiddile moto ar dilla hoó. Ín óilde beimanor tiañra. Tiañra hoó de íba biloi yó guli fare, undur ó guli fare, fiañra yó guli fare, bekkún guli guli zai fare. Há, puk bekkún guli fare. Beimanor tiañra. Te étalla hoito saidde mor bái. Ere ze ítara óilde muiloir fáti. Tará be lon, oinno maincóre don no. Oke, tará hoggúa manúic ere doñr boinne, lidar boinne buli hoór. Añára yó mani loilam, maniyum. Sármi yó maniyum. Taráre añára matát loile dumoijjum. Taráre niyase niyase tarálla dua goijjum. Fañs ottó nomásor mazé tarálla añára dua goijjum. Taráre zikir fikiror mazé taráre añára raikkúm. Kemon mazé oinno mikká dekíla no hoó zani, ere de no ure malla ucce ni kiyal no gorom. Uor mikká saiyum be no dehoma. Gasór agat tuli fáñci di óile, tiañ 2.5 lak tiañ loi félailam hoilé no hoó zani. E bútore ze hoó te yó Ruáingga, Ruáingga yó Bangali hotá hoór. Toi tiañ 2.5 lak tiañ hoó de yián buzílam. Ítar kintu ki hoór Allaye zane, becók zane, Allaye zane. Toi baade gasór agat loi fáñci di félaiyé manúic uggúare. Toi tiañ unú loi félaiyé, manúicoré fáñci di félaiyé. Toi ín ar zor gorár de ín, marer de ín, pembis hoi gorer de, Iínoré tará de kissú gorí no farer. Tará zodi ore hédun etto lidar ókkol táile Ruáingattún híin bon gorí fare de hotá to. Kemp aijja zetuwán kemp asé, óine kempor mazé zodi ore mazí ókkolore, kiyólla tará zeto lidar buli hoilé, kempor lidar buli hoilé, Arkanor de honó lidar boni no fare, foicá di ukkata boni faijjé diya. Arkanor zobinor mazé zere óibou, Arkanor zobin hótorban toónor baza didde añí. Añí ó fara gom, e fara hóraf, honíkkare no hoiyúm. Kiyólla añí aijjó nize gom ói no fari de, añí decót tái no fari. Añí decót tái faittám, añí zolok buli faittám. Gom gorí buijjó mar báiyain. Hókkolla buliyóre lou diyó faittám, jan diyó faittám. Baade yó añára doura de, añára bar kúla aiyí. Kintu 20-30 bosóror age añára tuáñra bidecót aiyí de hín, 20-40 bosóror musafiri, musafiri no, nizor boc zeddúr no, heddúr musafiri. Tar baade báiyain, añára de ide no. Toó taimor fore kuwa foredde nizor kusúr nizor gaar fore tula foribó bekkín. Ar zonore túca goille nizor ikká oñl uggúa no daháiyo, nizor ikká sairgúa asé. Toi bekkún ítarare dahái di no faijjum, añárar ikká asé. Añára zeto jan di no fari here mal, mal doóre di di di. Baad zaiyóre jan de dibálla toiyar ói no fari. Toi hítara yó decór mazé doóñrali goijjé de, ukkata goijjé, raimó goijjé, semó goijjé, ó goijjé, hé goijjé, ukcórumó goijjé, foicá di kiniyóre goijjé de, maincótte dahaiti goríballa. Hare dahaiti goijjé de? Óde óde foicá olaré no, gorib fúnore dahaiti goijjé de. Gorib fúnore dahaiti goijjé de. Toi ítara here amatta Bangladecór kemot ai, óde óde tará tura mora foicá asé de, tura tura mora, zato, Inglicót mazé tura mora hoi zaner, tarare zeto maincé maner, tara ehón lidar boni giyói. Accá, lidar óile 33 nane hoón kemp asé hoiló, fore giyói. E kemp inore zodi ere mazí ókkolore tara átor bútore golai feli baade, kemp ián, kempor mazé zaga ba zaga héndilla fuain ókkol tuli zaile, sai hon kempottú fuain ókkol lede fare. Bangali re fon gorí lezouk, Ruáingaye lezouk, uite lezouk, ite lezouk. Uggúa undure dán tani de hoi fare. Kiyólla nizor dánnun undure golaibó buliyóre. Accá, e kempottú manúic join goijjá asé de hín lede fare de no ni? Hín de gorí no fare, kuttir fuain ókkole. Kuttir fuaine hín goijjé de deikkó né? Hóiddome, hóiddome, onora añára speak di deki, ó koum, koum basaibálla tuáñra doóñrali goille, koum ere asé de onora age sóñlo tuáñra. Koum hínor duara añára dec faiyum de. Hondin kemot asé de hínolla. Kemot asé de dec loiya óilde tara. Bidece aiccé de hín de tuáñra añára de hoi no farim. Zai faijjum de, no faijjum, yián Allar átor mazé. Háyat mout Allar átor mazé. Añárar nati futi ókkol dec, ora asé de kemor mazé. Hínettún dec laibo de, decót zai faribo de, hítara hañsé de. Toi añárattún hár taimor mazé onora guzori de, tuáñra guzoró de, añára guzori de, híyanolla. Aijja ziín lidar kualar, hítara híyanot de bon gorí no farer. Hé? Hotá hoite dorar de, hodún luwai hoó foré bóle, hodún bóle hamrat goli hoó foré, hodún ofisot goli, hodún ore baganot zai hoó foré, hodún decir bútore goli hoó foré, tarar mar héñça sudir fuain ókkol. Hé? Kuttir fuainore kuttir fuain no hoile ar ki hoiba ere? Sudanir fuain ókkol, dahait ókkol. Hé? Tuáñra híyan bon gorí no faro, hoitté de, iya gasor agat tuli di mari féler manúic uggware. Mari féli diye. Hé? Fáñci dibálla zaga nai de, gasor agat tuli. Touba, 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 touba. Háir bái, assalamu alaikum.